Тӗп хуламӑрти Ҫӗнтерӳ паркӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ ҫӗрсем тахҫанах пушӑ тӑраҫҫӗ. Шупашкарӑн илемлӗ те илӗртӳллӗ тата чи ҫӳллӗ вырнаҫнӑ вырӑнсенчен пӗри шутланать вӑл. Пушӑ выртакан ҫӗрсем ҫинче нумай хутлӑ пурӑнмалли ҫуртсем лартасшӑн. Ытти ҫӗрти пекех кунта хӑтлӑх, илем кӗртӗҫ. Парк таврашӗ малтанхи пекех юлӗ. Ҫывӑхри ҫӗр вара хӑтлӑланӗ, халӑхшӑн та усӑллӑ пулӗ. Ҫӗнӗ микрорайон асӑну комплексӗпе юнашар пулӗ. Кунта ҫӗр лаптӑкӗсем тахҫанах пушӑ выртаҫҫӗ. Паллах, ҫуртсене хӑпартма пуҫласан парк таврашне сиен кӳмӗҫ. Кунта малтанхи пекех уҫӑлса ҫӳреме, асӑну кунӗсене пухӑнма май пулӗ. Хулара пурӑнакансемшӗн вара хӑтлӑ та меллӗ хваттерсем туянма хушма май пулӗ. Хальлӗхе проект хучӗсем хатӗр мар. Вырӑнне тишкерсе йышӑну тӑвас тапхӑр пырать ҫеҫ. Нумай хутлӑ ҫуртсем кунта строить тӑвасшӑн. Вылямалли площадкӑсем ачасем валли. Спортпа заниматься тумалли площадкӑсем ҫинчен эпир питӗ тӑрӑшатпӑр. Машинӑсем, конечно, вӗсем сахалрах кунта пулччӑр тесе машинӑсене эпир ҫӗр айне кӗртсе ярасшӑн. Пурте машина тӑратмалли стоянкӑсем паян ытларах тӑрӑшатпӑр эпир пурне те ҫӗр айне кӗртсе яма. Ҫӗнӗ микрорайон проектне хатӗрлес ӗҫе архитекторсене, ятарлӑ специалистсене явӑҫтарӗҫ. Халӑхӑн шухӑш-кӑмӑлне те шута илӗҫ. Паллах, кашнине юрама йывӑр, ҫапах та халӑхшӑн ҫак вырӑн усӑллӑ, пурӑнма меллӗ лаптӑк, ҫавӑн пекех мемориал комплексӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасӑр туристсене те илӗртекен вырӑн пулса тӑрасса палӑртаҫҫӗ проекта пуҫаракансем. Эпир унта илесшӗн-ха квартира. Халь эпир пурӑнатпӑр однокомнатнинче Олимпра. Кунта строить, ой, мӗнле-ха строить тума пуҫласассӑн двухкомнатный илесшӗн. Кунта парковый зона сарӑлкалатмалла тата. Пӗтӗм халӑх кунта килет. 9 мая кунта. Хулипе пуҫтарӑнаҫҫӗ. Значит, жилой домсем пулать, кунта мероприятисем пӗтеҫҫӗ. 2023 ҫул тӗлне проекта йӗркелесе хатӗрлесе ҫитерме палӑртаҫҫӗ. Ҫӗр лаптӑкӗ ҫавӑн пекех Атӑл хӗрри ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Ҫакна май юхан шыв хӗрри те уҫӑлса ҫӳреме хӑтлӑланӗ.